こんばんは。新真夜中の王国木曜日始まりました。パーソナリティのシルバーです。そしてロスからはトワインというクラブイベントを紹介します。はい、それではどうぞ。ミュージック次はロサンゼルスで話題の新しい音楽を取り上げているライブパフォーマンスをご紹介しましょう。毎週水曜日に行われているこのトワインは最先端のエレクトロニック系ミュージックを積極的に取り上げています。シンセサイザーを多用するエレクトロニック系は一部のファンの間で人気沸騰中です。エレクトロニックミュージシャンズのライブセッティング、 and hopefully I'm helping them reach their audience and their potential fans。 この日登場したのはコンスタントフルックス。テクノやハウスなどいろいろなスタイルをミックスしたサウンドが特徴で、すでに CD も出している実力派です。The focus is to create some sort of unique sonic landscapes, you know, sort of sonic adventures for people to, you know, enter into and experience sort of surprising things。ライブを盛り上げる CG 映像を担当しているのはビジュアルアーティストの鈴木陽さんです。映像と音楽、音っていうのがこうクリエイトできるものは何かっていうのを2人で模索しながら、コンサートを開いています。音楽にシンクロしたサイケデリックな映像は1000種類ものイメージパターンをライブで合成して映し出しています。 Twine is really about listening to the music, really feeling the music, and the sound in there is like amazing. Less commercial, less commodified musics that are availableYou know, more free forms of music, I suppose. 最先端の音楽を聴けるこのトワイン、エレクトロニック系ミュージックはさらに多くのファンの心を捉え始めています。トワインのような実験的な試みから次々と新しいサブカルチャーのトレンドが生まれるロサンゼルス、今後も目が離せませんね。それではまた次回まで。 See you all soon!